Hello people, how you are doing? Welcome back to Live It Right channel. This is your girl Ama J. If today is your first time coming across my YouTube channel, you're very, very welcome. Please press the notification bell and press the red button, which means subscribe. So whenever I upload a new video here, you'll be the first to be notified. It has been a while because I had issue with YouTube, but I thank God today everything is okay. Thank you so much for those of you that call to check on me, to know how I'm doing, to know what happened. May the good Lord bless you. May the good Lord bless. I never expected it, okay? And I just thank God I just hit 100 subscribers. I wish I'm grateful to God, my dear. It's not easy to even get one person, but not to take your time. Another day we will do more on that. I want to quickly talk about this story on ground now. Coco Mama. The husband went to report her to one the YouTuber too. You see, this life, I dey always dey tell people these things. Women, be careful. I watched the video wey Coco Mama do. Coco Mama say her own husband, wey she don marry for 14 years, born three children for, carry her go meet another YouTuber wey be her enemy, knowing that Coco Mama dey into media, and anything wey e enter media, e no dey comot. You carry your wife secret o, whether na lie, whether na true, you go meet her enemy. Na that one me I take inside o, to fight your wife for any reason. Eh? You come go her back, you go dey beg your wife, and now your wife say you must come out publicly to apologize to her. For me, Coco Mama, I go talk this one, eh? As a fellow woman like me, you are strong. You are a very bold woman. I really appreciate you. Most women go keep quiet inside house, they go dey die. Man no be priority. I dey talk and I still dey talk am. Even if na your girlfriend get mind carry your matter go meet your enemy, e never wish you well. She want you to die. For your husband to carry your matter go meet your enemy, even if no be your enemy sef, to go come out for social media, come dey talk all those things because una get issue. My sister, rorame ba orame we ane. We ane. Why I chook mouth for this thing? Because as you say, you be Edo woman. Edo people no dey carry last. We are very good when it comes to relationship, when it comes to marriage, when it comes to business, when it comes to anything, even to support man. We are very good. But when you fuck up with us, we treat your fuck up. That thing is very bad. My sister, I feel for you because you are very nice. You are a very nice person. I don get one encounter with you and you were very honest with me. I will call you, I will introduce myself to you. You are very honest. And one thing I love about you, you are a straightforward person. We do one day together and you were honest with me. Even when you dey play this your game, this your lotto game, I dey Nigeria, I play, I win, you send the money to me. Do you understand? I'm very sorry that this thing is happening to you. These are the kind of most men we see today. Let me not say all men before they go come for me. My sister, let me tell you something. That your husband is your worst enemy. Whether na Satan enter im mind o, whether na jealousy o, whether na im own mind e take dey do am o, that is the height of wickedness for you. No fear that witch wey dey your village. Fear that man wey you dey under im akara. Man wey fit take your matter enter social media, he can send assassin to kill you. I'm telling you. He can send assassin to kill you because you don go Nigeria now. You don go build hotel. You don dey do things for yourself. Na so dem dey o. Before you know, they go dey look for one thing wey go take kill you. My sister, I no say make you no marry o. I no say make you no enjoy your husband o. But, and I no say make you no forgive am. Be careful. These are sign of danger. Whether you like it or not, whether you believe it, whether you born the children wey dey your belle give this man, one day, one day, he go still do bad thing for you. His heart is corrupt. Even if na your girlfriend, listen to me o, people that are listening to me, please. Even if na your own girlfriend, even if na your mama wey born you, carry you go meet person say, "Deal with this my pikin for me." E no pass winch. Abeg, run for am. Do you understand? Pack your things, run. In fact, for me, I no go stay that city wey e dey. These are signs. That man heart is corrupt. It's either whether I say na nemesis dey catch up with you, whether I go say na karma, whether I go say na devil enter im mind, whether I go say na jealousy, I don't know. But my darling, This is a sign of wickedness. Where you still wrong o, I will still tell you where you wrong, because na you talk am with your mouth say for 3 months you no sleep with your husband. Whether na when you dey Nigeria o, whether na when you dey with am for abroad o, me, that one, me, I no know. Do you understand? One thing, sex no be wetin man or woman take dey starve husband. If you no fit do am, no enter. Do you understand? No enter. That thing dey drive them crazy. E dey drive them crazy, my sister. But e no reach wey somebody go go carry a wife put for public o. Make all women watch this video, share this video. Let people get sense. This is why this man kill a wife for America, wey e go shoot am, that pastor. Say because the woman threaten say e go leave am. Now the woman use you dey do topic. Now the woman use you to dey do make her money. Your own wife. I fear men o. Most men shall not be all of them. It's very bad. Any man wey dey do like kpokpogiri, wey dey talk, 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 at the initial stage, I dey always tell people this thing. It's not only about they say I marry. How far? How the end wan be? Do you understand? That is the koko. How the end wan be? It's not all about I'm married. Are you enjoying that marriage? Any man wey you marry, wey dey talk, dey talk, dey talk, you say anytime una get problem, go judge for the whole world. It's a sign that he's not a full-grown man. Forget the age. Any man wey dey bring the marriage thing out, a marriage problem out, because definitely there will be problem in the marriage. It's not worth it. The advice wey me I come tell you, my sister. I know some people go say, "You no wan make she marry," my dear. No be marriage be the whole thing. Do you understand? Thank God you've done well for yourself. That's why I go still follow you advise women. Get something doing with your life. My husband dey abroad. My husband get money. My husband na this and that. Na him dey take care of me. E no dey work these days o. They can change, because the truth be told that enemies are everywhere. Devil is everywhere. Demons are everywhere. Do you understand? You think say all these men of God wey you dey attack, they no dey pray against you? Hey, so anything can happen. I dey see some women for social media. Me and my husband na friend. My husband, say everybody go learn. Even me, kpakpa, I don learn for this one o. You don, yes o, I don learn. For your husband to come outside say you be ashawo, you be this, you be that. Even if na truth, why he go come outside? When you see him mate, all of them dey come outside, they dey rock their wife, they promote their wife, they shenge their enemy, their wife enemy. Now she come come out for your back, go carry your audio go. If to say the woman, Maureen no play am, you go know say your husband fit do that kind thing. You no go know say your husband fit do that kind thing, eh? Maureen try for you, eh? He expose that monster wey you call your husband. He expose am. Please, make all women dey careful. Be you guys, be careful. Look for something doing with your life. Improve your life. Some women dey, they don marry, they don born, they say they go dey, they no go take care of themselves, they no go plan their life, they no go think of what to do with their own self. They go just rely on man. Anything can happen. They no born you na the same day. Even me wey dem born wey be twins, I no even know the year I don see my twin brother last. May God keep am alive anywhere e dey. May God keep me alive anywhere I dey. So that is life. When we dey grow, because we never know we go grow, come separate one day. The way we dey close. So that is life. So let everybody be careful. And you, Coco Mama, I'm praying for you. The Lord is your strength, okay? Yes, you say me come out publicly. For me, there's no need. That time, I be like say you dey bring yourself out. My dear, for me, I no go fit tell you because you are not a baby. Person wey don get three children, you say you're almost 40. You are not a baby. Take your turn, count your teeth. That man, I don't know. Make I no go talk another one. Be careful. As far you carry your matter go meet your enemy, automatically is your enemy. Christianity no say make we dey stupid. Nobody does that. Even if na my mama do am to me, I go forgive you, but in a distance. I go give you chance. Because he want to bring you down. It's not easy to build a channel. It's not easy to be on the media. So for him to try to bring you down, my sister, it's not. I can't say much anyway. But all I wish you, I wish you the best, and I pray God give you wisdom to handle this thing. But at the same time, be careful. Just be careful, okay? I pray God will have mercy on you and show you the path. Me, I just talk my as I watch the video. The thing no let me go. I decide to share it. May God bless you, all right? Bye. See you on the next.